Oh, Karbi ajutang lapen anim arokom kedamtang penang an aningkan ilitum nangvir rangrang asonsi theklong. Bonsitame non ningkan pho aphi mate non jasemet ningkan phli pho angbong nangkachelar lapente ilitum anim arokom jutang jubat anatthu ardi kipi pen non penang an ove kimi atum sitame Karbi ajutang kachinghon mate Karbi ajutang kachini pon sitame dolo. Lasi son thakthaksi non het jong ilitum ladak Karbi Anglong, Nihang Karbi Anglong apharman dak Langpher ahavar along longri asar non het jong kedamtang niphai 22 arni longri asar kebat pon Pu Rongpi asangho non neli dolo, alangli alongsi vanglo. Lasi la longri asar lapen ilitum Karbi ajutang along mate Karbi akhei atum along abang penang an aron akam asai kam haihui kachinine atum dopik lang. Lasonsi non longri asar pusitame dak kopipi asai kam si kedeng pon nangji ma lahai hui aputhak non jasemet ove kimi atum abang ke kachinine pon sitame dopik. Lasi lahai hui kachiniji aputhak neli pini dak nanghumrilo, dak Rongpi hem di. Kardom, neli men Buddha Sing Hanse, Phuloni News Fast pherangke, lasi non neli dung kedo pu alangli henlo, longri asar abangphu lo, lasi non neli arju ponpo alangliphan lahai hui alamthe aputhak. Ilitum akenangsot mate Karbi ajutang along akecherap lok. La ilitum keklem kedam pon nangji. Non alanglitum ove chot kalilo, non kevangjilang ove atum sitame la-an sose kachini pon mekji aphan bangso alamthe aputhak si pini nanghumrilo. Chihut chiput pe aphrang nelitum News Fast abitung mate News Fast a-channel ahin pen nanglitum aphan suri suri kardom pajirlo. Kardom. Okay. Kardom. To. News Fast. News Fast apherangke atum aphan neli ahin pen, longri asar ahin pen, nangtum dak neli boha nangkahumri apot ning aklong kardom lapen kachoro pajirlo. To kechengsi longri apharman, longri asar aman kedengdun aputhak rat aphan pajirmi-ikji ma? Mesenlo, nanglitum pini neli hem nangkahumri, athema longri asar pu non ove kimi atum kopilo kachini atum dopik lang. Kalang. Longri asar chot kali. Rong asar atum keklem kedam nangji asai anta chini pame vangve. Lapen rong asar, longri asar, anparta hima asar. To labangso arecho atum hako pen Karbi atum rong rup chengdet pen aphi rong rup arlo bisar kidar kedo thek ha Rukasen akai arni pen Rukasen si ilitum aphan phurkimo along nang rong keseng cheng pu nangthan tekanglo, pen Rukasen arni pensi ilitum harbamon bang mathap kir pangchengsi rong asar rup asar laso kachebat asai anta nangpangchenglo. Lasi non bonong penang an ajak ke ilitum labangso alamthe abang chini abang vedetlo. Lasi non neli pu dap kangtung ke nangtum nangkarju alamthe pachini kangtung ke lahenlo. Lapu Nihang Karbi Anglong arlo ilitum dak Nihang aphadeng pu do, Nihang aphadeng, Nilip aphadeng, si Nihang aphadeng alongsi Langpher alongri ta dokoklo. Si Langpher alongri arlo ladak Karbi Rong Asar Amei, Langpher ahavar amei atum patirpi pon, akehai Hemari Bey meiphu, Karbi Rong Asar Amei Langpher, lapen chunbang akehai Chandiram Terang, alangtum kabor-i lapen ajirpo jirpi atum alangtum kabor-i pen jok neliphan rong asar deng nangpo pu ladak nangchiki nangchethan pado pensi neliphan kedamtang Therepo achiklo niphai 22 Bhomkuru arni si aron atang ateng pen neliphan Karbi Anglong mate lapu Nihang aphadeng hima asar, Sar Robi Sing Terang akehai pensi hima asar ro alangli ke, alangli dak nelitum aron atang ateng pen choningri, choninglak dam pensi horbong horthe hormai banta bohot chepon pensi man peng chehang damlo, laso arni pensi niphai, Therepo niphai 22 Bhomkuru arni neliphan aron atang ateng pen neliphan poho nangphunglo. Pini an ke neli rat angno, hamphang angno an ke longri asar pusi non ko ke neliphan nehok ponlo. Question arjuji aphrang, Diya ik tha, nelitum along pini nangkecherap, nangchetongdun, ladak alangliphan sitame mo pen pachini pon tengne ikjang ason lo jo. Si alangli pen le than pachini nang. Alangli sitame Karbi Rong Asar Amei along ameiphu di? Ya, ameiphu. Alangli ke Bey Sangho lo. To, alangli pen le chepachini ik det choklo. To, neli dak Karbi Rong Asar Amei Kra Langpher Havar Amei, ameiphu iklo. Neli men Hemari Bey. Sonthotsi pini nelitum along dak nangchetongdun Karbi Rong Asar Amei chunbang lo, alangli men lake Santiram Terang. Lasi anke non ingkung hini damthu nang, nelitum News First pen nangkarju ponji mate rat atum alamthe nangkarju ponji abang ke lalo. Nihang aphadeng, longri asar lapen hema asar aphuthak rat aphan than paklar ikji ma? Te Nihang aphadeng la nelitum chari chalon kiki kekhan un avaikang. Lake Langpher arlo. Ladak ke Langpher arlo longri asar banghini do. Chinthong arong, Chinthong longri asar lapen Ronghang longri asar. Lasi la nelitum banghini kiki kekhan un avaikang lahenlo, Langpher MAC constituency si aron atang la Karbi customary law along ketok do. Laso ateng si nelitum ke chari chalon bisar kedar asai abang klem dam unchotpo. Athe ladak asontin ta kopisi keklem kedam nangji ma, Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen non het abang sorkar aron ateng pen kepapass tang Karbi customary law along kopisi ketok jir pen nangkapinkhat ma, laso ateng si non nelitum setame la sai amo an abang keklem unchotji. Lasi nelitum Langpher a, non abang ke Langpher a MAC constituency thetan, lake ahin pen langdamlo pulote pu, Nihang anat ke ladak Patrisa Baralong, lapen lapu Nichin, Nijang anat abang ke ha Mirdo Pothar pusi pu nangkokpo, lapen Nitur abang ke Kongju Kathoi, lapen lapu Nirep abang ke ha Klurdung longri an. Lasi labangso avaikang pin an kethetan do, lasi ladak nelitum Karbi rong asar atum kadokave bang 161 Karbi atum arong asar do, lasi labang 161 arong asar atum aphan chari chalon pon em ke neli Dilip Rongpi longri asar lo, lapen inut Ronghang aso longri asar sar Longsing Kro. La nelitum banghini si nelitum aphan arpu nangkepekpo, laso ateng si labang 161 arong asar atum aphan chari chalon pon nangpo, lapen nelitum pen kangtui punchot abang ke Vophong asar dolang, lapen Hima asar dolang. Lasi nelitum aphan kadokave la Nihang Karbi Anglong abang ke aron atang pen pulo tangte hako pen ta Hima asar si kethenei lo, lahelo itum arecho lo. Lasi Hima Kanti kesung keboi kachelang, doi ahui kachelang nangji ta la Hima asar henlo. Lasi alangli si nelitum aphan nangjaponpo. Lalo, lapen puthot ingkung kethom abang ke lalo, je longri asar, ahok lo tema, ilitum penang an atum mai kachini do. Akenangsot kopilo, lapen laso longri asar bisar kindar along kopipi ason si ke-unlo. Si lahai hui aphuthak nangli than paklarji ma? Ahok lo, bisar kidar itum sorkari non aron la modern system pen, judicial system pen langdamlo pulo tangte, ilitum ke la government aron ateng pen kebang aphrang ke IPC do pulo, Indian Penal Code. Ha, lason non ke BNS, mane Bharatiya Nyay Sanstha, mane pine non kelar do. Ta ilitum ke hako pen ta methang salajong kachari chalon ajakong dokok masi rong rup arlo pine longle aphuthak kacharbo punon, ba piso ke-en, piso some ke-en kacharbo dun punon, ba rong arlo pine aso asa kachonghu, mane bi chonghudet, ha, konane bokak chonghu damdet, ha, konane phak aphan pathi damdet, chainong aron repin pen pathi pilot, jo lason kaching, ba kachonghu so pine dolo pote, rong asar hem si kachingvai pajutkok nangji. Rong asar abang, komat ma kusor, ala, kedo abang kusor pidampo, kechokche kechoklem abang do abang hala aphan hangpo, rong asar amekar, hadak riso basa doji, pherangke doji, latum pen chepangrumpo, rong asar rong si chingvai padopo lahai, aso asa kechokche ke thana police kedamji aron ave. Lasi labangso chingvaipo rong asar thikup along, basa hem along, chingvai chingsai pajut-etpo, pajut si jutje pulote la-an si longri asar along abangke nangleji. Longri asar along abangke haladak settle un pajut, pachingvai pajut un-e la rong basa, ha, abasa hem along kachingvai pajut un-e ason ansi longri asar ke nangle chotji. Lasi rong rup arlo chingvai chingsai pen pajut un, an pajut nang abangke rong asar si hem pajut-et nangji. Seta un-elo, alamthe ta, longle alam kethepik, kacharvo the-o pulote nanglerok. Longri asar donglepo. Si longri asar pen bisar kintar pa chok un-e, papreng un-e, pangsam un-e, pu laso alam lo pulote ako lake hima asar along lerokpo. Lasi hima asar ingsai, kadokave hima asar ta along kachingvai ta pajut-e pleng un-e pulo tangte lake ilitum lasi district court mate Karbi Anglong Autonomous Council along judicial system do. Halaso ilitum judicial system alongsi lethurokpo. Lahelo kangsai system abangke. Lasi laso asa kachebohong kacharvo alam ke un-an abangke piso athe pudam lonang piso some ke-en along ta lam kedokok titi. Ha, komane abunit, komane arloso aphan aron pen chonghu pondet. Mane asarmar komane arloso aphan chonghu pondetpo, lahai alam kedang derok ti laso kangsai ke rong asar. Rong asar hem si pajut-et nangji. Itu traditional system. Hako pen nang bisar kedar nangkepipi tekang aron ante bang chepangbo nangne pu ajoine si non ove kimi atum seta ilitum chekhang thip deng lapen ilitum ke Sixth Schedule arlo si kedo Indian Constitution Sixth Schedule, paragraph 4 along ilitum aphan nangketok pidak do laso ajakong ke exercise mate aron keselam ajakong. Lasi non kachitidun tengke non kachirama government, council kachari Doctor Tuliram Terang, Doctor Tuliram Ronghang ahin pen kachari council atum. Kethe keding atum bang. Latum chingvai chingsai pen governor along labangso customary law pali si approve-etlo lapen non ke aron atang nangman-etlo. Lasi council asor non kacharibom under the leadership of Doctor Tuliram Ronghang aphan chorovek nangji lapen sonak si Karbi Rong Asar Amei, Tiripi Amei, pen dak Langpher Havar Amei keklem atum aphan seta neli ning aklong pen alangtum aphan akero piponpiklo. To, tangte puthot pini ilitum along nangchetongdun pu Karbi Rong Asar Amei ameiphu alangliphan sitame neli lamthe si karjuponji do. Lasi alangliphan karjuponji alamthe abangke lalo. Nihang aphadeng Langpher alongri, longri asar kebat along nanglitum Karbi Rong Asar Amei pen katirpi pon nangkok aphuthak asapso chihek pen pajirmi-ikji ma? Aphrangsi news first pherangke atum aphan choro-iklo. Laso alamthe neliphan karjuponpo. Si ahoklo dak nelitum Karbi Rong Asar Amei ahin pen, Langpher Havar Amei ahin pen longri asar kebat nangji pu aphuthak patirpi pon nangkok kathepi abangke lahelo. Je pu nelitum Nihang alongri, Nihang aphadeng lapen ke Nilip aphadeng. Nihang nelitum abangke Nihang aphadeng arlo si dolo, nelitum alongri abangke. Nihang aphadeng along longri throk do, longri throk angbong pen dak Langpher alongri along nelitum chetheklonglo. Rong 161 do nelitum alongri arlo. Laso angbong pen alongri do, longri asar ave. Lasi nelitum mathalo, ajak dingklui pen laso kachesik dolo, apun achakiri penang aningkan dolo. Ne ilitum alongri arlo, longri asar kenangsot, longri asar ave pulo tangte, ilitum abisar kindar, rong asar kangsai un-e alam, longri asar si ingsai nangji, longri asar ave pulote komatlo ilitum aphan kangsai nangpajut pipo. Lahai alamlo, lapen ke la-anchot kali, longri asar isi akenangsot abangke, ilitum chojun choko ahut, athu ava kecho, nang rokom kecho, longri asar kecho linja abang. Lasi longri asar kenangsot. Lahai kadokave mathasi longri do apot, longri asar dovek nangji pu nelitum mathapon pen, apun achak rilo, laso ri pensi nelitum dak chu kedamtang niphai 22, Theri achiklo Vomkuri arni nelitum akhei Dilip Rongpi alangliphan longri asar batponlo. Lasi nelitum chemathalo, de longri asar dolo pulo tangte mo ephrang kevang. Ilitum lason ason tin amo, nem rokom kecho aphuthak punon, bisar kindar along amo punon, ilitum chepahemphu pon atum dolpo. Abang klemponlo. Lajak nelitum thekdam longlo, kedamtang laso longri asar, vophong asar, hima asar akatikuk nangkeduk komat pu pen ma. Laso abangke nelitum mathadamlo. Je Bharat adang nihang nirep arlo areng kalok atum nangkachari ahut pen alanglitum tax kerung, mate la khajona kerung aphan mojadar aphan appointment pilo, laso pidet pen aphi alanglitum SGB, Sorkari Gaonbura pithulo. Lasi Sorkari Gaonbura mojadar nangdodet aphi ke Ilitum customary law aron ateng pen kachebat alongri asar, avophong asar, ahima asar, piju piju pen angthun abang nangphlutdetlo. Laso angthun nangphlut-et ajoine kachari chalom abang avedetlo. Penang an kesiksak dolo. Karbi atum aron atang cheklembom pusitame aron dam kechoklim pu kalidetlo. Kalidetlo. Lasi lahai kadokave alam mathapon pensi nelitum Karbi Rong Asar Amei dak Langpher Havar Amei pen mathaponlo. Non amat prapjin pen longri asar chebatpon nangpo pu matha pensi nelitum la kehai Rongpi Sangho aphan longri asar aman batponlo. To tangte kijutsi mate angkung labang ke lalo, nangliphan nelitum nangkarjuponji abang ke lalo. Dak ilitum East Karbi Anglong pule pudet ta choklo, mo pen nanglitum thanbom, ma nangli thanbom sitame dak Langpher apharman pulo. Dak penang an alongri do. Lasi penang an atum abang kachiniponpe sitame dolang. Lasi la East Karbi Anglong apharman longri ko-an dolo. Laso alamthe aputhak masap so thihek pen than pachini ma. Chorolo, labangso alamthe neliphan nangkarjupon apot. Aphrangsi ilitum kachini nangji pen non ove kimi atum labangso alo Karbi customary law, a guidebook of Karbi customary jurisprudence. La isi alam, la konatlo kelong-ikpo ke, than pachini ma. Lake Karbi Anglong Autonomous Council ahin pensi bang kepaklangponlo lapen Karbi Anglong Autonomous Council a-library along longdampo. Longdampo. Lapen ilitum non aron ta Karbi ove kimi atum kachini kenangsot lasi labangso alothui lo. Anuttin Karbi atum ta humrivek nangji. La anparta non neli paklarpon thu kangtung lahenlo. East Karbi Anglong lake non itum ove kimi atum ke-ir alam chot. Lapu ke ahokpet Vaisong alongri pusi pulo. Hako pen ke. Athe halapu Nijang Karbi Anglong lake Habe Pinpo Lindokpo atum kethe alongri. Lasi halapu Lindokpo Habe Pinpo alongri pen Vaisong abang ke pu vang-ikjuilo. Lasi amethangsi dak alongri nangcheselamlo. Bisar kedar pen chenglo asonte ta methangsi cheklemponlo. Vaisong inut nokbe pusi itum Vaisong Terang. Lata Vaisong Terang Rongchaicho alangsi pu along longri nangchepin nangcheselamlo. Laso alongri non ilitum kedobom alongri henlo. Lasi lapu aphadeng anat longri 13 do kadokave. Longri 13 ke lapu henlo, Nihang alongri along longri throk do, Nilip along longri throk do, lapen Lumbajong along longri isi. Si kadokave longri 13. Laso angbong pen ladak Nihang aphadeng along, Nihang aphadeng along ko longri throk do. Lake Duardisa, Borjan, Langpher, Nomati, Phuloni, lapen Howraghat alongri. Si ladak kadokave longri throk do, si longri throk angbong pen la Langpher ta isi lo. Si Langpher arlo ta ako banghini arong asar, longri asar do. Lake Ronghang asar, longri asar, akehai sar Longsing Kro lo, inut ke longri asar lo alangli ta. Lason thaksi neli setame neli, Dilip Rongpi, neliphan ta kedamtang Therepo achiklo niphai 22 arni 20 arnisi neliphan Chinthong asar, longri asar ne pamanlo lasi labangso kadokave asai kepatirpipon pen keklem kedam angthun pen kepachun peme lapen neliphan nangchingvai sa bidi sore nangpidunbom ke dak Karbi Rong Asar Amei Langpher ahin pen kachari atum mephu sar Hemari Bey lapen chunbang sar Santiram Terang lapen alangtum ari sangho atumsi kadokave alam chingvai chingsai pensi labangso longri asar kebat asai ta pechunponlo. Ahoklo, mo pen pu longri asar Rongpi sangho alangli kethan alam sitame ahoklo. Lapen pu Karbi Rong Asar maiphu Bey sangho alangli keningje ta ahok alam, ahoklo. Chethandam mate langdam mate pinpurdam pulote ilitum penang an aningkan mate penang an ajak dinglo je ilitum anim arokom ajutang jubat nangvir rangranglo. Laso akapachingthurpon mate Karbi jasemet ke Karbi arong asar lapen klengdun klengsarpo pen danglok ilitum ajutang along kacheraplok. Ansose ilitum kachinithu nangji mate keklem kedam, kechoklim nangji pu pen mathaponsi Karbi Anglong Autonomous Council bangso alamthe aphuthak ardi enpon pen alanglitum dak akemang mate alanglitum kachari kachalomji ajakong kepipon labangke angkangpi Karbi Anglong arat sitame chorovek nangji. Non la-an sose ilitum nim rokom lapen Karbi ajutang jubat kecharliji pulote ilitum la itum aphan nangketokpi lahai alothui sitame penang an ladak Karbi Riso Nimso Rong Aje along sitame kelan pon sitame do, lasi ilitum kacharli pon nangji abang kenangsot la. Pini neli la-ansi nangthan pachini pon thekchotpo, lasi nihang nijang Karbi Anglong arat kedo-an aphan sitame dome thakme, kardom.